үдэрэй амар мэндэ, эрхим хүндэтэ манай телевизор харагшад! Ээлжээтэ «Сайнуу, сайнаа» гэһэн дамжуулгамнай агаарай долгиндо эхилхэнь. Хүн бүхэн энэ нарата дэлхэй дээрэ мүндэлхэдөө өөрын онсо үүргэтэй, дээдын замбияас заяатай гэдэг. Зарим зон эрхыдээ эмтэй, долёобортой домтой эмшэд боложо, нүгөөдүүлынь арад зоноо дахуулха ударидагшад боложо түрэдэг. Нүгөөдүүлынь хара түмэр хайлуулжа, алта мүнгэ мүлижэ болон модоор сиилэжэ, иимэ шадалтай хүнүүд түрэдэг гэлсэдэг. Уран гартай арад зон монгол туургата арад зоной дунда хүхэ мүнхэ тэнгэриһээ үршөөлтэй гэлсэдэг. Тиимэһээ мүнөөдэрэймнай дамжуулгада нэгэ иимэ уран гартай хүнтэй дамжуулгамнай үнгэрхэ. Энэ хэн бэ гэхэдэ, Зэдын аймагай Дэрэстэ нютагай арсаар ажалаа бүтээдэг уран гартан Алик Санжиев болоно. Айлшантайгаа танилсая. Сайн байна, Алик. Сайн байна. Зэ, манай дамжуулгада оролсохо хүсэлөө үгэһэндэтнай би маша ехэ баяртай байнаб даа. Би баһа. Таамнай тиигээд олондо мэдээтэл даа. Байгал театрай бүжэгшэн ябаһан, жүжэгшэн ябаһан байнат. Буряад уласта таамнай «Чайник» гэһэн фильм соо эрэ хүнэй мачо дүрэ харуулһан хүн байна гээшэ. Тиигээд энэ «Мир» телеканалда «Любовь без границ» гэһэн реалити-шоуда оролсоод, таамнай тиигэжэ энэ нютагтаа суута мэдээжэ хүн болоһон байна, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ, тиимэ юм мэдэхэ юм гү. Тиимэ мэдэхэдээ. Тиигээд иимэ урда нэрлэһэн мэргэжэлтэй байһан хүн байгаад, таамнай хара бага наһанһаа энэ зохёохы урлалда шэнгэһэн хүн байна гэжэ би ойлгоһон байна гээшэб. Тиимэ мүртөө тиигээд таамнай мүнөө дээрээ тас ондоо нэгэ ажалда ороод, бэеэрээ шэнгээд ябажа байна гээшэт. Энэ ажалыетнай, арсаар бүтээхэ ажалыетнай нюуса хэн танда анха түрүүшынхиеэ танилсуулһан байна гээшэб? Юундэ энэ, ямар бодолдо абтаад юм гү даа, бүжэгөө хаяад, жүжэгшэнэй ажал хаяад, энэ шэглэл рүү ороһон байна хүн гээшэт? Энээн тухай хөөрэжэ хэлэхэтнай гү? 25 жэл бүжэглөө. Уже мүнөө 43-тай болоод, буряасаар болоод 43-тай болоод, уже хүгшэрөөб, бүжэглэжэ байхай. Юу гэдэг юм даа, не солидно гэхэ гү, оросоор гэхэнь. Но уже хэды, 6-7 жэл уже арсаараа ажаллажа байнаб. Нэгэ хуушан час абаа һэм. Гарын час. Советско-союзный ещё хийһэн юумээр. 300 солхообоор батарейка абаа һэм, 50 солхообоор. Табихадам ябаа юм. И брелок, юу гэнэ, ремешок гэжэ абаха һанаатай арсан ошоходом, 1500 тэрэ ремешогынь зэнгэнь байгаа юм. Үнэтэй харагдашоо. Үнэтэй харагдашоод, ещё тэрэнь тиимэ муу юм даа, нэгэ муу ремешок байгаа юм. Өөрөө хэхэм гэжэ һанаад, YouTube гэхэдэ, онгойлготой байхадань, онгойлгоод хараал. «Как сделать своими руками» гээл, тэрэнээ хараал, и всё, тиигээл. Тэндэһээ эхилээд. Тэндэһээ YouTube танай түлхиһэн болоод үгөө гээшэ даа. Һургуули юумэ дүүргээгүй һэм. Курс юумээр ябаагүй. Өөрөө тиигээд. Танай гэр бүлэдэтнай, уг гарбалдатнай уран гартай хүнүүд байһан гү? Минии дээдэм тиимэ байгаа юм. Гараараа юумэ гоёор хэжэ ябадаг байгаа. Хим бүтээдэг яадаг хүн бай. Тэрэнэй угынь таанар тиигээл дамжаад мүнөө ябажа байһан гэжэ хэлэхэдэ болохо гү? Мэдэхэгүй, тиигэжэ хэлэхэдэнь, бидэнэй хойшоо юумэ хэжэ ябадаг хүн байгаад, дээдэм тиигэжэ тиимэ чувствотой байгаа юм гэжэ, энээнэй түлөө тиимэ болоо һэм гэжэ хэлэхэгүй бэлэй даа. Хүлөөрөө танцевалхадаа тоже бараг танцевалхадаа, но минии хуу байһан родственникнүүдым хэншье тиимэ хүн байхагүй. Иимэ артист хүнүүд хэн вообще байхагүй гэхэ гү. Но вот, юу, буряасаар хайшан гэжэ хэлэдэг, но монголоор хэлэхэнь характер. Иимэ һанаатай байгаа һаань, иимэ юумэ хэхэ һанаатай байнаб гэхэнь, болоогүй һаань, иигээл хэхэ, хэхэ, хэхэ. Урдаа ямар юумэ табинат, зорилгоо тэрэ бүтээхэл гэжэ тиимэ. Бүтээгээгүй һаань, уралжа гал, уралжа гал, но хэхэ болоогүй һаань. Болоторынь. Тиигээ, эгээ түрүүшынтнай бүтээл хадаа, энэ часынтнай тэрэ юу гартаа зүүдэг юумэнь тэрэ боложо байгаа юм, тиимэ гү? Тэрэ нэгэ ажал. Тиигээд тэрэнэй саашаа юу бүтээхэм гэжэ бодолдо абтаһан байна гээшэт? Ремень хэхэ һанаатай бэсэ. Арсан бэсэ хээд, һүүлээрнь тэрэ нэгэ хуу Инстаграм соо харуулаад, тиихэдээ ещё хэдэн жэл үнгэрһэн. Иимэ манай, минии коллегэнүүд хуу, дуушанууд, хазаршанууд хуу хараа, оо, абахам, абахам, хэжэ үгөөш даа намдаа гээл. Оо, тэрэнээрээ мүнгэ хэжэ болохо юм гү гэжэ һанаад. Нэгэдэнь хээд, нүгөөдэхиндэнь хээд, тиигээл ябаа, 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 урагшаа. Тэрэтнай эгээл хүнэй анхарал, һонирхол татаһан байна бүсэ гээшэтнай. Бүсэ гээшэ хүнэй арад зондо, илангаяа эрэшүүлдэ сүлдэ тэмдэг гэжэ хэлэгдэдэг. Бүсэгүй хүнэй бүсэгүйшүүл, танай эрэ хүнэй бүсэтэйшүүл гэжэ нэрлэдэг, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Зэ, тээ бүсэтэй хүн хээд, тиигээд тэрэ бүтээлнүүдээ, зүйлнүүдээ анха түрүүшынхиеэ хэжэ эхилээд, тиигээд анхарал хүнэй татадаг болоо юм байна. Мүнгэ хэхэ гэжэ энээн дээрээ таамнай ойлгобо гээшэт. Тиигээд хаагуур энэ, ямар даа дэлгэснүүдтэ гү, дээгүүрнүүдтэ зарагдадаг, худалдаг гээшэ гү танай зүйлнүүд? Ну, мүнөөхэнэл зааханаараа тиимэ юумэ үзэжэ байнаб, тэрэ магазин юумэнэй тушаагаад хуу под реализацию гоёор хэлэхэнь, но тэрэнээ ябуулнаб, но тэрэмнай тэндээ наймаамнай муу ябана. Ороо иигээл худалдааханай дээрэ байна. Иигээл тиимэ, мүнөө эндэ республиканский типографи гээд нэгэ мастерской гээд бии юм, заахан мастерской. Но планда байна юу, томо мастерской баряад, и тэндээ хуу хүн ороходонь тэндэнь заахан магазин, тэндэнь заахан юу, мастерской юумэ, хуу юумэ хэхэдээ, хуу хүн ороходоо, абахадаа хаража үзөөд, хараад, хайшан гэжэ тэрэнээ хэдэг юм гэжэ. Или тэрэнээ заахан ондоогоор болонхон болгохо, томо болгохо, тэндээ. Магазин тэрэ дороо хүнэй дороо хараад. Но, а уже хүншни ондоогоор харана лэ даа. Хүнэй хараад уже ондоогоор юумэ, бүсэ абахадаа уже хараад, хайшан гэжэ хэгээ юм. То, что юу гэсэ хятадһаа сасараагүй. Өөрөө гараараа хүн хэгээ. Хүнэй ондоогоор тоодог болодог. Тэрэ танай хэгдэһэн бүтээлнүүднай хуу булта манай Оросой арсаар бүтээгдэдэг гэжэ бэшээтэй байна. Арсаа хаанаас абана гээшэб? Иимэ ехэ арса хаанаас абахаар бэ? Ну, манай эндэ хоёр дээгүүр бии юм, арсаар хуу наймаадаг. И үлэһэн юумэнь уже томо, томо объёмоорнь захидаг юм. Заводһаань напрямую гэхэ юм гү. Кировский завод, город Киров гээд. Рыбинск гээд тиимэ город бии юм тэндэ, на западе России гэхэ юм гү. И белорусская кожа гээд. Но оросой кожа гэмгүй бараг. Һайн. Һайн. Шанартай боложо байна. Шанартай боложо байна, зэ. Тиигээд танай энэ манай Буряад уластамнай ганса бэшэл даа, үзэсхэлэнгүүд, выставканууд боложол байдаг. Уран гартайшуул өөрынгөө бүтээлнүүдые харуулха, хүндэ нюдэ баярлуулха гэжэл тиимэ түсэблүүдтэй байдаг. Хаагуур танай зүйлнүүдые харахаар бэ? Ганса энэ интернет сүлжээгээр бэшэ болоһон ха юм. Но манай мастерскойдо хүн ерэдэг. Орой лэ видео юумэ харагшань, фотографи юумэ харагшань ондоо лэ даа. Иигээд гараараа баряад, үнэрдөөд, хараад, энэшни совсем ондоо боложо байна. Иигээд арсаар юумэ хээд, иимэ ярмарка юумээр ябанабди, День города гээд, День защиты детей, мүнөө вот ошохобди, юун дээрэ, Ночь ёхора гээд ошохобди, Алтарганаа гээд ошохобди, наймаагаа хэхэ. Үшөө юу болохоб даа, үшөө гурбадахи мартааб. Но тиигээл хуу байһан хотын праздник юумэн дээрэнь хуу байнабди лэ даа. Хэр зэргэ тэдэ хүнүүд һонирхоно гээшэб? Иимэ уран гартайшуул манай Буряад уластамнай хэр олон гээшэб? Олон лэ даа. Олон. Но би артист хадаа, артист байгаад гэжэ намайе хүн танина. Энээнэй түлөө тиигээл ажалам ябана. Зүсэлөө танай мэдэнэ, хамта харахамнай даа, «Пятый угол» даа, хаана лэ гээд бүжэглэдэг хүн байгаа хамнай, элдэбын тоглолтонууд ябаһан та гээд, тиимэ гү? Но. И мүнөө уже юу хэдэг һэн даа, хатараа уже һаяахан гүт гэжэ хүн асуухадань, уже тиимэрхүү юм байхагүй. Тиимэ болотороо харуулнаб, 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 уже хүн намайе хараад, бүсэ захиха һанаатай байгаа юм гээд. Үни болоо гээл. Хонходохо һанаатай бии юм гээл. Тиигээл хүн хэлэжэ байна. Уже хүн асуунагүй, юу хэдэг һэнши, юундэ хатараа һаяа һэнши гээл, тиигээл. Зэ, нэгэ зүйлээ, нэгэ бүтээлээ хэхэдээрээ хэды саг соо юм гү, хэды үдэр соо бүтээдэг гээшэт? Бүсэ илангаяа хэхын түлөө. Ну, классический бүсэ гэхэнь, тэндэ 1 час гэхэ юм гү. Ну, түргэн уже юумэ хэжэ байна. Тэрэ нэгэ хуу аппаратура гэхэ юм гү, хуу түргөөр, түргөөр юумэ хэдэг юумэ абааб. Но уже намного хүнгэн болоо ажалам. Түргэн болоод үгэжэ байна. Хэнтэй ажалладаг? Мүнөө хэды жэл уже, 2 жэл мамаяа абааһан урда. 5 жэл урда ажалдаа, гэртээ ажаллаа һэм. Уже юу, ажалам ехэ болоод, заказам ехэ болоод, уже хүрэхэгүй болжо байна. Зай байхагүй, багтаха байхагүй, тиимэ? Цагам хүрэнэгүй, тэрэнээ хуу бүтээхэ. И мамам намда хэлэжэ үгөө юм, пенсим хүрэнэгүй, ажал бэдэрхэм гэжэ. Намда ерэжэ хэлэхэдэ, ну, тиигээл даа, чадахангүй гэжэ, чадахаш, чадахаш. Но чадаха юумэшни уг байха. Тиигээл мүнөө болотороо иигээл ажалланабди. Зэ, эжытэйгээ ажаллахадатнай хэр зэргэ байна? Эжытнай тиигээд ямар ажалыетнай ябуулна гээшэбта танадта? Машинкаараа яаха. Юугэнь, край юу гэдэг юм даа буряадаар. Энээнь хуу шэрдэхэ яаха, сүүлээрнь юу гэдэг юм даа. Хуу суглуулха, тэрэнээ нэгэ няаха, ну, тиимэ ажал бии. Эмшүүл шадаха. Зэ, тиигээд мүнөө дээрээ тамнай эгээ түрүүн часыдаа хэрэглэхэ юм бүтээгээд, хожомынь бүсэ хэжэ эхилһэн байна гээшэ. Мүнөө ямар ажал ябуулжа байна гээшэбта? Ямар хүнэй һонирхол татахаар юу бүтээгээт? Ну, вот мүнөө хэды уже сар болоо юм гү, сар болоогүй юм гү, обложка для паспорта гэхэ гү, арсаар хээгээбди. Тэрэнээ заахан ондоогоор, манайхинаар, манай буряадаар, буддизм гэхэ гүбди, тэрэнээ һонин юм хэжэ һанаабди, манай буряад хүндэ иимэ обложка для паспорта хээгээ һэн даа. Дасан, Ивалгын дасан. Энээнэй фотографи хээгээд, компьютердэ оруулаад, хара болгоод, хара сагаан юу гэдэг юм даа, хара сагаан зураг. Энээнээ манай хуушан монголоор бэшэдэг басагадууд бии. Ерээд бэшэжэ үгөөд даа гэжэ. Энээнээ хуу компьютер дээрэ оруулаад, и горячее тиснение хээгээд яагаа һэмди, иимэ. Энэ хуу зурагымнай, хуу тамга бии. Түмэр тамга. Тэрэнээ халаагаад, наашань фольга хээгээд дарадаг юм. Энээнэй түлөө иигээд болошодог юм, юу даа, цветной гэхэ гү. Ну, үнгэтэй болоод үгэнэ. Аха. Иимэ получается. Зураг дээрэтнай Ивалгын дасан гэжэ хаража байнат. Хуушан монголоор юу бэшээтэй? Ом мани бадмэ хум гэжэ бэшээтэй. Ом мани бадмэ хум, аха. Тамнай тиигээд ямар бодолдо абтаад юм гү даа, энэ буддын шажанай сэдэбээр энэ паспортнай нюур талдань гаргаха һанаатай байгаат? Мэдэхэгүй, но энэ заахан манай буряадай юм байха гээд ябуулха, и юугээ, паспорт юумэтэйгээ ябахадаа бидэн хуу хэрэгээрээ ябанабди. Самолёдоор ниисэхэдээ, самолёдомнай унаа, бү уншаасай даа гээл, ом мани бадмэ хум гээл ябахадашни, эндэнь бэшээтэй байна хуу, тэрэшни энэ заахан юугээ, чамайгаа хараад ябана гээд гэхэ гү, аха. Нэгэ машина абаха гэхэдээ, ом мани бадмэ хум, һаятай машина баригдаасай, олоосой, цэнгэмнай доошоо болоосой даа, ом мани бадмэ хум гээд, энээ тэрэл паспортоо баряал ябанабди хэрэгээрээ. Зальбараал дотороо, ну, хүн документээ, данса юумэ бариулхадаа, тэндээ тэрэл, тэрэтнай бүтэхын түлөө, тиимэ гү? Да, бизнес юумэ хэхэдээ, квартира юумэ абаха гэхэдээ, хамгамнай абаха гэхэдээ, чтобы һаятайхан хамган байгаасай даа, ом мани бадмэ хум гээд. Но хуу байһан манай хэрэгэмнай, томо хэрэгэмнай, хуу энэ паспорттойгоо ябанабди лэ даа. Гартаа баряал тэрэнээ ябанабди. Энээнээ армилуулаад болохо, дасанда, юугээ, паспортоо хээгээл ябаа. Иигээл чтоб хэрэгэмнай бүтээсэй гэжэ. Тэрэ энээнһээ гадна, Ивалгын дасанай зурагһаа гадна ямар зурагуудые, ямар фото зурагуудые гаргаха һанаатай, хүсэлтэй хүн гээшэбта? Мэдэхэгүй, ну, хаража байнабди лэ даа, юунэй, Ольхоной, тэрэ юунэй, шаманка, тэрэнээ хэхэ һанаатай байнаб. Потом юунэй, Түнхэнэй, юунэй, хадамнай гоё бии, тэрэнээ хэхэ һанаатай, ну, мэдэхэгүй, энэнь ахаад үнэтэй юм лэ даа, энэнээ хэхэ. Хэр тэрэмнай худалдаан болохоб, хэр болохоб, тэрэмнай урагшаа ябахаб гээд. Тэрэнээ хараал. Ну, тиимэ һанаатай, плантай байнаб. Тиимэ юм хэхэ. Тэдэ мүнөө дээрээ танай энэ зүйлнүүдтнай, бүтээлнүүдтнай хаагуур наймаанда гарадаг гээшэб? Гансал хото город соогоо бэшэ, харин танай ганса Зэдын аймагташье бэшэ гэжэ хэлээл даа, бусад хото городуудаар ябадаг гээшэб? Ябадаг лэ даа. Хүн, хүбүүд ерэдэг лэ даа, залуу хүбүүд ерээд асууха юм. Энээгээр обложка худалдадаг юм гү? Но, харуулжа үгөөд даа. Хараагүй хүн ерэхэ юм. Ну, энэ байна, нэгэ хоёрые абахам. Яахаа, тэндэ хүн захяа. Москваһаа звонилаад ошоод, абааш даа гээд, намдаа эльгээ гэжэ. Тиимэрхүү юм. А Москва хэды, гурбан үдэр үнгэрөө юм гү, хүн ерээд, долоон обложка абаад, тиишэнь абаашахам гэнэ. Нэгэ һамган ерээд, Бруклин эльгээхэ юм, хоёр обложка захяа гээд. Эрхүүһээ хонходоо, Шэтэһээ хонходоо, Москваһаа хонходоо буряасууд хэды юм яагаа гээд, абаха, хайшаа гэжэ абажа болохоб гээд. Эльгээдэг хүн гүт, үгы хүн гүт гээд. Краснодарай буряасууд звонила. Баһа бидэн мүнөө хуу суглараад, хүнтэйгээ асуугаад, хэды штук бидэндэ хэрэгтэй байна гээд, һүүлээрнь хэлэхэб танда, тиимэрхүү юм болоно. Тан тухай хүнүүд тиигээбэл аяар Краснодар, Бруклин гэнэт. Иимэ мэдээсэлнүүдэй хүнүүдшье тиигээбэл интернет сүлжээгээр танарта танилсаһан болжо байна гээшэ гү? Тиимэ, тиимэ. хүн бүхэндэ гээд бэе бэедээ хэлээд тараагаад, ородоор хэлэхэдэ сарафанное радио гэнэ. Тэрэнэй баһал ехэ маш хүсэтэй юм хадаа гэжэ мүнөө ойлгохоор байна, тиимэ гү? Буряад сүлдэмнай холо байхадаа хуу хамтараад байдаг лэ даа. Тиимэ даа. Бэе бэетэйгээ хуу. Хаа хаанагүй тэрэ буряадаймнай арад зоной нютагай эблэл гэжэ бии гү даа, землячество гэжэ хэлэнэд. Тэрэл баһал хүсэ шадал оруулдаг нютагаархидта, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Тиихэдэнь та иимэ бүтээлэндээ бүтээхэдээ нэгэ компьютерта зурагынь оруулаад, гээд сиилэнэ гэжэ хэлэнэт. Хэр зэргэ энэтнай үни хадагалдаха зураг гээшэб? Мэдэхэгүй. Бороо шороондо ороод, яагаад нороод баряад гээд гэнтэ зурагынь үгы болошохо гэжэ бии гү? Тиимэ шалгалта гаража үзөө гү? Үшөө үзөөгүй. Мүнөө лэ эхилжэ байнаб тиимэ, юудэ, цветной гэхэ гү, зураг хэхэ. Ну, харахабди даа. Оросоор гэхэдэ, время покажет. Тиимэ. Но тиигээд намда хүн хэлэнэ, что бараг, ну, хэһэн хүн, ну, зурагые хэжэ үгэдэг юм, бурятская типографи хэжэ үгэдэг юм. Хуу тамга хуу би өөрөө захяаһам, хэгээһэм, мүнгэнь хуу түлөөд, а нанесение гэхэ гү, эдэндэ хэдэг юм. Ну, вот, томо юм, аппарат юм. Но тиимэрхүү юм абаха һанаатай ородоо. Но пока тиигээд ажалаа хэжэ байнаб. Зэ, таамнай тиигээд мүнөө бараг мүнөө 7 жэл энэ ажалаа ябуулжа байһан хүн гээшэт. Өөрынгөө саашадаа иигээд шабинартай болоод, өөрынгөө дүй дүршэлөөрөө, мэдэсээрээ хубаалсалдаха тиимэ юутэй, бодолтой бии гүт? Ну, мүнөө уже, мүнөө пока саг үгы байна лэ даа. Но үшөө нэгэ хүн абахамнай ажалдаа, үшөө нэгэ хоёр хүн абахамнай ажалдаа, может, тиимэ һанаатай болохобди. Танай гэртэхин, эжытнай тантай суг ажаллажа эхилээ. Үхибүүдтнай хэр танай ажалые һонирходог бэ? Ну, ерэдэг лэ даа. Мүнгэ түлэхэ гэжэ, ерэ, туһал гээд. А, мүнгэнэй түлөө ерэхэ. Ну, өөрынгөө хара дураараа ерэхэ бии гү? Хара дураараа байхагүй лэ даа, тиимэ юм. Но юу, ажал һиилгүүлээд мүнгэ үгэхэ гү, или ажал һиилгүүлэнгүйгөөр мүнгэ всё равно үгэхэ лэ даа хүүхэдтээ. Ажал һиилгүүлээд. Хайшан гээшэтнай мүнгэндэ хүртэхэ үхибүүдтнай, тиимэ гү? Уже тэрэ мүнгөө харамлаад байха. Өөрөө ажалаа һиигээд хэһэн юумээ уже харамлаад байха. Тиигээд минии мүнгэ үгэхэнь ябуулшаха лэ даа. Ажал һиигэхэнь уже заахан тоохо тэрэ нэгэ. Энэ мүнөө манай телевизор харагшадта, хаа хаагуур суудаг буряад арад зондоо, буряад-монгол туургата арад зондоо юу гэжэ хэлэхэ һанаатай байна гээшэб? Танай энэ хэжэ байһан бүтээлнүүд юугээрээ ондоо уран гартанһаа илгаатайб? Юундэ илангаяа танай энэ бүтээл хүн гартаа абаад, паспортондоо хээд ябаха ёһотойб гээд ямар үгэнүүдээр хэлэхэ байна гээшэбта? Юу гэхэм бэ даа. Ну, минии юумэ, хэһэн юумээ, ну, хүн абаад ябахань бидэнэй баярлахаб. Ну, хуу юумэ, хуу арсаараа хэһэн юумээ монголшуудые дураанагүйб, хятадшуудые дураанагүйб. Нэгэ заахан ондоогоор хэхэ һанаатай һэм. Хуу манай буряадшуудые юугээ. Маягаар. Маягаар гэжэ хэлэхэдэ болохо. Тиимэрхүү хуу ябуулха һанаатай байна. Чтоб, юу гэдэг юм даа, оросой тала руу ябана гү, хятадай тала руу ябана гү, манай буряадаарнь заахан манайханаар хэхэ һанаатай. Тэрэ юугээ бэсээ хэхэдээ, юу, бэсэ хэдэг юм даа, юунээрээ, дэгэл дээрэ. Тэндээ род гэхэдэ юм даа, буряадаар юу гэдэг юм даа, ну, род? Род, но. Уг. Но угөө эндэ бляхан дээрээ бэшээд, эндэ хуу тотемный животный юумэ, шоно юумэ, юу, луу юумэ, хуу юумэ эндэ үлгөөд. Хуу тиимэрхүү юм. Хүн захихадань, энээнээ бэшэжэ үгыт, энээнээ хэжэ үгыт гээд уже буряадай хэлэһэн юумээрынь. Уже хятадһаа ерэһэн юумэнь уже хуу бэлэн байна. Хуу бурхан юумэнүүдынь хуу хятадай, монголһоо ерэһэн юумэнь хуу, бурхан юумэнүүдынь хуу монголой, а би һанаатай һэм гэжэ хэжэ ябаха юумэнь хуу буряад байгаа һай гээд. Тиимэрхүү һанаатай юумэ хэжэ ябанаб. Зэ, хүндэтэ Алик, иигээд манай дамжуулгада оролсохо хүсэлөө үгэһэндэтнай дахин танда баяраа хүргөөд, саашадаа лэ дүй дүршэлөө саашань дээшэлүүлжэл ябахыетнай үнэн зүрхэнһөө танда хүсэхэ байнаб даа. За, баярлалаа. Эрхим хүндэтэ манай телевизор харагшад, ээлжээтэ «Сайн уу, Саяна» гэһэн дамжуулгамнай дүүрэхэ тээшээ болобо. Танда дахин һануулъя. Дамжуулгамнай айлшан гэхэдэ Зэдын аймагай Дэрэстэ һайхан тоонто нютагай уран гартан, арсаар бүтээлнүүдые, зүйлнүүдые хэдэг Алик Санжиев байһан гээшэ. Ээлжээтэ айлшантайгаа дахин уулзатараа баяртай, хүндэтэ манай телевизор харагшад.